Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи Элли Юрьев пиртен уйрӑлса кайнӑранпа вӑхӑт сахал мар иртнӗ. Анчах унӑн ячӗ тата ӗҫӗсем халӑх асӗнче. Ҫулсерен акӑ унӑн ячӗпе ҫамрӑк художниксем хушшинче конкурс иртет. Ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх конкурса Чӑваш Енре пурӑнакан ачасем кӑна мар, республика тулашӗнче те хутшӑннӑ. Вӑл виҫе тапхӑрпа иртнӗ. Малтан вырӑнти искусство шкулӗсенче, унтан чи лайӑх ӗҫсене Элли Юрьев ячӗллӗ Шупашкарти ӳнер шкулне ярса памалла пулнӑ. Паян вара виҫҫӗмӗш тапхӑрӗ. Шупашкарти хальхи вӑхӑтри искусство центрӗнче чи тивӗҫлӗ ӳкерчӗксен ҫамрӑк авторсене парнесемпе тата дипломсемпе савӑнтарчӗҫ. Сумлӑ тӳресем 500 ытла ӳкерчӗкрен 81-мӗшне ырланӑ. Виолетта Григорьева чи кӗҫӗннисен хушшинче тупӑшса хӑйӗн ӳкерчӗкпе виҫҫӗмӗш степеньлӗ диплома тивӗҫнӗ. Ҫакӑншӑн вӑл кӑна мар, хӗрачан вӗрентекенӗ те хӗпӗртет. Мӑнаҫлӑ конкурссенчен эпир малтанах пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вара кӑҫал ҫеҫ ку конкурсра хутшӑнас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн ачасем питӗ ӳкересшӗн пулчӗҫ кун пек темӑпа темелле-ши. Виолетта вара Атӑл шывӗ пуҫланни пирки ӳкерес терӗ. Ҫавӑнпа та Виолетта хавхаланса ӳкерчӗ. Пӗрле ӗҫлерӗмӗр ӗнтӗ. Парнесем хушшинче культурӑпа искусство ӑрӑвӗ кӗнеке. Кашни страницӑра Элли Юрьев ячӗпе иртнӗ 13-мӗш конкурсӑн мала тухнисен ӳкерчӗкӗсен копийӗсем вырнаҫтарнӑ. Ҫапла майпа вӗсен пултарулӑхӗ Чӑваш Республикин культура министерствин архивне ӗмӗрлӗхе юлать. Чӑн-чӑн картинсене вара паянхи куна Шупашкарти хальхи вӑхӑтри искусство центрӗнче Элли Юрьев ячӗллӗ курав залӗнче курма пулать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Антон Вовк.